tardes, chicas. Os voy a enseñar mi tarde conmigo. Aquí está la Indara. Hola. Se va a quedar pegada del calor. Está muy rico. Mi bella y mi ababi con los sanitos. Ahí está el móvil. Es que hace un calor impresionante. A ver si sale mi madre y saca la tarta helado y lo otro. Eso es que se comen con esto. Es que hemos comprado una tarta helado y el otro, el normal de toda la vida, de 3 sabores. Así que pues nada, a ver si sale, chicas. Y nos lo saca. Estamos tiradas en la calle, sí. Y luego nos iremos al parque a que se mojen. Que les hemos comprado globos. Es que hace un calor impresionante. Aunque ahora se está bien. Se está un poquito bien. Pero es que la furgoneta me ha marcado hasta 38 grados, chicas. Ahora, o sea, el País Vasco, súper extraño, la verdad. Está mi Ababi. Dile hola, chicas, Arabia. Nos hemos tirado al suelo. Después de que la Arabia haya hecho esto, haya tirado un café entero. Mirad cómo está ahora. Chicas, perdonad estos pelos que tengo de loca. He llegado a casa y las voy a duchar, voy a bañarlas. La Arabia tiene el pelo súper pegado de lo que han estado comiendo. Voy a poner el dibujo de momento, voy a preparar la ropa. Ahora os enseño lo que voy a poner un pijama normal, chicas. Y yo también voy a quitarme esta ropa porque no creo que salga a ningún lado. Es muy temprano, la verdad. Pues no es temprano. Pues chicas, no es nada temprano. Yo pensando que era las 3, 4 de la tarde y resulta que son las 6 de la tarde. O sea que ya es hora de venirse para casa. Voy a ducharlas, que dice la bella no se quiere duchar, pero me da igual lo que ella diga. Las voy a duchar, chicas, para que se relajen un poco. Voy a ponerles un pijamita. Voy a dejarlas con el móvil o que hagan lo que quieran. Yo todavía voy a quitarme esta ropa, voy a ponerme un pijama, voy a quitarme este maquillaje que me he hecho esta mañana, que no es nada. Me he hecho un poco de pestañas y labio, pero se me ha quedado ya. No quiere que la grabe, pero ella ya está vestida, o sea, ya está arrollada. Ya ves un pijama. Chicas, que tenía que ir a comprarle tabaco a mi marido porque él cuando salga está cerrado. Así que una chica mona, otra que ya está bañada y aquí está mi hermano. Que mi madre está en el hospital. Y pues ha venido a mi casa y los otros están por el parque, chicas. Ya está, chicas, ahí está. O sea, si tarda 5 minutos es mucho. Hasta el pelo se la ha secado. Chicas, veis ya que papá no está. Pues nada, chicas. Me he puesto pijama, me he lavado la cara, mirad. Que hago aquí limpita ahora sí. Tengo la carita limpia. Pues nada. Me he puesto este pijama, chicas, aunque ayer lo habéis visto con el corto. Porque es muy fresquito. Y no voy a poner un corto y un adelante grabando. Pero aún así, súper fresquito. Súper comodito. Súper guay. Nada. No sé la verdad lo que voy a hacer ahora. Están los niños jugando, os lo voy a enseñar. Mirad, chicas, me tiran con los juguetes, pero les he dicho que a lo que tiren lo recojan. Porque sí, chicos. Mirad, os voy a enseñar. Me lavo la cara con esto, chicos. Me la lava como 2 o 3 veces. O sea, me he echado 2 veces de esto. Y mucha agua. Soy de piel como con dermatitis aquí en la cara. Me sale como unas manchas blancas, como no me la hidrate. Y aún así, hidratándome me sale con el sol, no os lo imagináis. Nada, chicos, voy a ordenarme un poco el salón porque mirad cómo me lo han dejado entre una cosa y otra. Y me voy a tender una lavadora, chicos, que me la he puesto antes a 1 hora o 2. Yo creo que me la he puesto a 2 horas y pico, ¿vale? Es que no me marca ahí. Así que voy a hacerme esta parte del salón. Me he puesto el ventilador, chicas, para que... Y yo qué sé, chicas. Me hace menos de salón y voy a poner a la bella pijama, que no se quiere duchar, chicas. Mañana por la mañana la voy a duchar. Así, la verdad, a veces me gusta también mañana así por la mañana. Así como que se despeja un poquito más.
Chicas, así es como me deja el salón. Aquí están las astronaves de las niñas y la sillita esta. Esta, las tablets, o sea, la tablet y el molde de la niña cargando. Y lo que veis ahí, el cargador súper largo, que es de mi móvil, que no tiene mucha batería, chicas, y lo voy cargando. Y os voy enseñando la tele, que voy a poner, no sé, que voy a poner algo para que se paren quietos porque me están poniendo malísima. Ahora me voy a ponerme a tender la ropa. Sí, a tender, que la tengo. Esto es ropa oscura, chicas, y está extendido esta mañana, que yo creo que igual esta está seca. Pero la voy a dejar hasta que termine una lavadora de metros de toallas. Chicas, he terminado de poner la lavadora. He extendido aquí el chaleco este, donde tengo una despensita, bueno, mi despensita. Y ahora voy a hacerles algo de cenar. Chicas, no sé ni qué hora es, pero es que tienen hambre, así que les haré cualquier cosilla, no sé el qué. Pero bueno. Voy a dejar esto ahí, que es lo que le iba a poner a Arabia antes. Supuestamente me han recogido la habitación y me estoy consumiendo de solo verlo. Chicas, se me he quedado aquí apadrancada con el móvil hablando por WhatsApp. Pero me voy a levantar ya. Que no sé qué hacerles. No sé qué hacerles. La Arabia no me come nuggets, no me come patatas, no es una niña. O sea, no es niña que le gusta la comida de niños. ¿Me entendéis? Pues chicas, voy a sacar estos muslitos que me voy a poner a descongelarlos un rato mientras les hago a las niñas la cena, que voy a hacer a mi marido de cenar, que sé que le gustó una salsa que le hice y se lo voy a hacer un pollo en salsa, ¿vale? Voy a sacar unos cuantos y voy a ponerlos aquí, voy a dejar que se descongelen y luego los meto al microondas, el microondas en modo descongelación. A los niños voy a hacerle unos aljacobos con patatas y huevos. A ver, chicas, os voy enseñando. Chicas, que mi Arabia se me había puesto a llorar mogollón, no ha querido cenar, ella tampoco quiere cenar. Arabia le da un biberón y se ha calmado, porque se ha puesto a llorar como una loca, no sé qué le pasaba. Voy a hacer esto en salsa, para cuando venga mi marido también de trabajar. Chicas, se me está haciendo súper tarde porque se ha tirado a Arabia media hora llorando de reloj, o sea, media hora de reloj llorando. No sé, chicas, qué le pasaría. Le da un poco de ibuprofeno por si le dolía algo.
chicas, voy a dejar ahí unos 10 minutillos más que se termine de hacer bien el pollo, que le he echado ya el caldo, no sé si lo he grabado o no, y luego lo trituro todo. Chicas, así no se ve bien la verdad, pero he triturado todo y la salsa está perfecta. Y a la air fryer unas pocas patatas, chicos, porque no tengo otras de pelar, que prefiero esas, pero como no tengo, pues he hecho de esas. Y ya está. Nada, chicas, ahora os enseño el plato para que lo veáis cómo ha quedado. Acabo de ir a por mi marido al metro, que acabo de llegar a trabajar, chicas, son las 10 de la noche. Os lo juro que son las 10, a ver si en la tablet se ve bien. Ah, está mal puesta la hora. Son las 10, estoy agotada, la verdad, estoy cansada de verdad. Menos mal que la cocina la tengo hecha, además que tengo que fregar por lo que comamos yo y él ahora. Y ya está. No se ven bien, chicas, porque es que claro, la cámara de atrás la tengo rota y no os puedo enseñar bien. En serio, está que ni os lo imagináis. Así que pues nada, chicas, me voy a poner la mesa, voy a cenar, voy a recogerme la cocina, me voy a echarme a la cama, tal cual. Así que pues nada, chicas, hasta el próximo vídeo.